Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi notun update apni khan ke koi dibole ahi kena ase. Etu karne PM Kisan laga opor te kineka etu view kuribo account tu, etu la opor te, aro etu account tu active ase na kineka ase, active howa nai koile tu kineka etu active kuribo. Etu tu hoile view account details aro update kuribole laga etu apni khan ke koi dibo koina short pra banai na ase. Eki logot sabo, first te moikhan know your status te enter registration number, yate NL pra start kurina registration number yate fill kurina captcha code same to same fill kuribo. Ena kurina get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kurise koile apuni laga phone te one time password, etu tu hoile OTP apuni laga phone te ahina thakibo. Etu fill kuribo next te. Yate tu hoile etia phone te aha enter OTP, yate OTP fill kuribo. Ena kurina get data ke click kuribo. Ena kurise koile yate personal information koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile update your details, etu niche te arrow di kena thaka etu update your details ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next interface ena dikhai dibo, OTP based eKYC koina. Yate Aadhaar number fill kuribo. Etu tu hoile account details tu update kuribole laga kineka ase, update hoise na nai koina etu view sabo karne yate Aadhaar number fill kuribo. Ena kurina search ke click kuribo. Search ke click kurise koile eKYC is already done ena kurina thakibo. Etu tu hoile already update ase koina dikhai di kena ase. Aro OK ke click kuribo. OK ke click kurise koile eneka back ahi jabo. Eligibility status koina niche te view account details. Etia tu age te tu update etu ke saise. Etia tu view account details. Account details tu kineka ase koina view kuribole la ase. Etu karne etu ke click kuribo. Etia tu view account details ke click kurise koile yate eneka interface dikhai dibo. Account details koina payment status tu 15 installment tu hoile already pai loise, aro payment mode tu hoile Aadhaar te thakise. Koa nishina poila la video te bi ami banai na thakibo. Account koina payment mode te thakise koile napabo, aro Aadhaar koina thakise koile tu payment tu pai jabo. Aro niche te bank name tu hoile India Post Payment Bank ase. Kunba la tu Airtel thakibo, kunba la tu SBI thakibo, kunba la tu Cooperative, eneka alag alag bank te eneka dikhai dibo. Etu tu hoile active howa laga ase. Aro account number details yate dikhai di kena thakibo, account credited koina, aro niche te UTR number, aro last te tu hoile credited on ketia poisa dise, etu khan details tu ena dikhai dibo. Etu tu hoile account details ase. Etu account details tu clear thakise koile tu DBT link hoi ja laga dikhai dibo. Aro DBT link hua nai, account tu seeded hua nai, etu PM Kisan te account tu seeding hua nai koise koile tu eneka nedikhabo. Account details ke check kurise koile tu etu details paise koile aro payment mode, payment status sob tu clear thakise koile tu eku mon dukh nai, next installment bi pai jabo koina account details aro update kura opor te etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tanakate.